Bueno, buenas tardes o buenos días. Hoy 28 de junio de 2021 estamos realizando a ver si vamos a pescar aquí en el Mountain Home Lake Reservoir. Ahí está la sangre de Cristo de montañas, de Colorado, las rocas montañas, famoso. Y ahorita no está bueno para pescar porque está moviéndose un poco el agua, porque hay un poco viento. Mira, qué belleza. Así es Colorado. Así es Colorado. Muchos saludos y un fuerte abrazo a todos los hermanos y hermanas y abuelitos y abuelitas, padres y madres, a todos los paisas y a todos los primos y tíos, donde quiera que se encuentre, échenle gana, no se desanimen donde quiera que anden, ya sea caballo, bicicleta o sea de encima de un perro, una gallina o un gallo, o hasta un gato, dicen. Así es Colorado, mira, qué bello es, qué lindo es, qué hermosura. Dice que ya va a llover. No. Ya va a llover ahorita, en un ratito, dice. Bueno, un saludo a todos. ¿Quieren mandar saludos, brother? Mira, Bendiciones, saludos a todos. bendiciones, dice. Sebastián, Diego, Francisco. Y todos los brothers, los paisas. A todos los paisas, todo el mundo, pues, un fuerte abrazo. No le digo hasta adiós, pues hasta luego. Esta es la laguna de Colorado. Aquí hay Rainbow, a ver si. Fort Gallen, Colorado. Mountain Home Lake. Un fuerte abrazo a todo el mundo y un fuerte besos. Sí, un fuerte abrazo, pues. Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches. Este momento estamos realizando un pequeño. Buenas tardes, pues. Le voy a mandar este momento. Mira, ahorita va a llover, yo creo. Ahí la familia quedó hasta allá en la orilla. Sí, estamos casi en el medio de la laguna, digamos. Ya nos fuimos lejos, ya estamos bien lejos. Sí, bien lejos de aquí. Como unos Se está yendo muy lejos. 7 millas por ahí, más o menos aproximadamente. Mira, así es Colorado. ¿Cómo se llama el lago? Es el Mountain Home Mountain Home Lake, acá en Fort Gallen, Colorado. o reserva también. Hay peces, ¿cómo se llama? Rainbow. Un rainbow. Bueno, adiós, pues, hasta luego. Es rainbow, arcoíris le dicen, pues.